arkadaşlar, bugün sizlerle Rampage'in Orion mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Bu elimde Blue Switch, bu elimde de Red Switch var. İkisine de hadi bakalım o zaman. Şimdi kutularını açalım öncelikle. Klavyemiz karşılıyor direkt bizi kutuda. Şöyle klavyemizi çıkartalım. Onun dışında kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Tabii ki bunları okuyor muyuz? Hayır. Şöyle çıkartalım. Klavyemizin sade hoş bir duruşu var. Burada bir tane bilek desteği var. Bu Hydra modelinde olduğu gibi çıkıp takmalı bir yapıya sahip değil. Direkt gövdeye sabit yapışık bir şekilde. Mat bir plastik malzeme kullanılmış. Şöyle tuşlar çıkıyor. Bundaki Blue Switch modeli şu anki. Sesini zaten dinleteceğim birazdan. Sadece şu an dış görünüşüne bakalım. Şöyle altı da düz metal herhalde sanırım. Yok, bu da mat plastik malzeme, metal değil ama metalimsi bir hissiyatı var. Burada da 2 adet desteği var. Kablosuna gelirsek, kablosu örme kablo. Uzunluğu 1.8 metre. Şöyle hemen bir göz gezdirelim uzunluğuna da. Kasanın arkasına takarsanız ve fareyi yukarıda kullanıyorsanız, kasanız da aşağıdaysa bir tık tam yetiyor olabilir. Tam yeter hem de. Yani daha da fazla uzağa gidemez ama bence yeterli bir kablo uzunluğuna sahip. Şimdi genel özelliklerini inceleyelim ve bir de sesine bakalım. Evet arkadaşlar, şu an iki klavye de önümde duruyor. Alttaki red switch olan, üstteki de mavi switch olan. Klavyenin teknik özelliklerine gelirsek, switchlerin tepkime süresi 0.2 milisaniye denmiş. Yani gerçekten hızlı bir tepkime süresi var. Kablo uzunluğu 1.8 metre demiştik. Switchlerin basma ömrü 50 milyon. 105 tuş Türkçe RGB aydınlatmalara sahip. USB 2.0 çıkışı var. O zaman ışıklandırmasına ve seslerine bakalım. Evet, kırmızı switch için arkadaşlar sesimiz şu şekilde. Özellikle arkadaşlar şu Space, Enter, Shift gibi tuşlarda genellikle sıkıntılı olur sesleri, onlara bakalım. Sanki Space'te biraz daha fazla ses çıkıyormuş gibi. Space'te böyle ses çıkmasının sebebi arkadaşlar içindeki yaylı sistemin büyük olması. O yüzden böyle ses çıkıyor. Yani bu switch'ten gelen bir ses değil, içindeki yaylı sistemden gelen ses. Geri kalan zaten kırmızı switch'imizde gayet sessiz ve biraz da sert tuşlara sahip. Bakın arkadaşlar, mavi switch'e basması cidden rahat. Ama kırmızı switch'e bir tık daha, onu hissediyorsunuz, bir tık daha sert basmanız lazım. O kadar rahat bir basım yok. Ama ben mavi switch kullanan biri olarak diyebilirim ki kırmızı switch cidden sessiz abi ve kullanması da gayet hoş. Evet, insert tuşuyla farklı modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Burada da göstereyim. FN Home tuşuyla mavi nefes alma moduna geçti. Page Up tuşuyla her tuşun farklı bir renkte yandığı moda geçti. Tekrar renk değiştiren, aynı renk ama renk değiştiren moda. Tekrar bu 3 mod arasında değişiyor. Del tuşuyla RGB dalga moduna geçti. Buradan hızını ayarlayabiliyoruz. Gene FN tuşlarıyla. End tuşuyla, FN tuşunda zaten bir şey olmuyor. Üstünde bir ibare yok. Page Up, Page Down tuşunda da arkadaşlar klavyenin dış ışıklandırması değişiyor. FM Page Down tuşuyla onu değiştirebiliyoruz. Şöyle kapatıp RGB, yeşil, mavi, kırmızı bu renkler arasında geçebiliyoruz. RGB hoşmuş bu arada. Gayet güzel duruyor aynen. Ve klavyenin kenardaki ışıklandırması bence gayet güzel bir detay olmuş. Hoş duruyor. Tasarım açısından Rampage'i burada tebrik ediyorum. Klavyemizde arkadaşlar gövdesinde mat plastik malzeme kullanılmış. Toz tutup tutmadığını tabi daha uzun süreli bir kullanım yapmadık. O zaman belli olur. Ama Hydra modelindeki metal gövde cidden tozu çok tutuyor arkadaşlar. Hani tuşları çıkartıp süpürseniz bile
bir toz alma aracıyla temizleseniz bile o toz ona yapışıp kalıyor. Bunun nasıl tabii o mat plastik kullanımı belki de toz tutumunu engellemek için olmuş olabilir. Ama dediğim gibi uzun süredir kullanım yapmadığımız için daha nasıl olup olmayacağını bilmiyoruz. Videonun açıklama kısmında verdiğimiz linkten Trendyol sitesi üzerinden Trendstok mağazasından bu ürünleri indirimli şekilde ücretsiz kargo ile satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ürünleri bize incelememiz için temin eden Trendstok mağazasına da teşekkür ederiz.